Chdi, fi, a Wyn bach yn erbyn y byd. Teulu bach brilliant ni. Os fyddai chwarter y fam ti 'di bod iddi, fyddai falch iawn. Da ni am weithio efo'n gilydd i gael chdi mor gyffyrddus â phosib i eni'r babi bach 'ma. A ma' fabi mowr yn ôl y sgan. Ti laen Jason? O'n i'n meddwl bo' ni fwy o ffrindia na hyn. Jason y landlord sy'n gofyn, dim Jason y ffrind. Ti isio deud ta wrth Lili? Fedra i ddim. Dim bai chdi ydi hyn. Felly gad i fi helpu chdi. Dwi isio gneud o'n hun. Ei, ei, sef yma. Diolch am achub y mywyd i. Ti dyma'r clawr. Ac yma i hon. Mae'n oer ac yn damp, ond yy, da ni mewn hwyliau da. Fi nath y coffi! Lle ma' stwff ni 'di mynd? Chdi? Ia. Pam? O'n i isio chi deimlo'r ofn. I weld faint o anodd 'di o i fyw ar y stryd go iawn. Oh, Philip! Plîs. Plîs. Paid â deud hi. Philip, ti'n sôn am tua deugian mil sdi? Ti'm 'di credu'm byd ond cwestiynu be' dwi 'di neud efo'r babi 'ma ers y dechra. A wan ti fama'n gneud hwyl ar 'ym mhen i. A dwi'm isio ca'l babi fama. Ti isio dŵr ne' paracetamol ne' wbath? Paracetamol? Ti'n meddwl bod paracetamol yn mynd i helpu? O, Mel! Dwi'n iawn, Kay. Di'r babi'n iawn? Ma'n berffaith. Mel, di cyrradd. Diolch di nain Becky. Doedd o'm byd. Chill, Jason. Mwah. Ma' ma' raid iddyn nw ddisgwl llawer canlyniada. Ma' nw 'di gweld lympia fel 'yn ganwyll, Philip. Cansar 'di o. Ti'n afoidio mynd adre, ti'n afoidio chwilio am job, a dwi jyst yn poeni amdanat ti. Ti fatha bo' ti'n styc mewn rhyw rut, dad. Be? Dwi'n meddwl dylwn i ga'l codi'r fron i gyd. Mynd am mastectomy. Pam? Wel ddeudodd o ella sa raid ga'l llawdriniaeth arall do. Tasa nw'm yn ca'l bob dim y tro cynta. Do. Hyd peth gora' sy ddigwydd mi erioed. Mae gymaint mwy na be' ma' rywun 'tha fi'n haeddu. Di'r pres ddim gin i. Ddim gin ti? Ma' Glinda'n disgwl cheque yn ei llaw heddiw. Sori. Wrth gwrs 'nai dy helpu di. Fedra i dalu hwn. Hei, yym, Anna, falle allwn ni gysylltu tu fas i'r gêm? I ti ca'l stop o siarad dy hunan, be' ti'n gweud? Hmm, ia. Fyddi di'n iawn? Os neith rwbath ddigwydd i fi. Ti'n mynd i fod yn iawn. Hei Del. Dwi bod edrych ymlaen i weld chdi. A chdi efyd. Nawn ni'm aros yn hir. Er bo' pawb yn gwbod yn iawn na fi sy 'di dwyn y stwff, 'dyn nw jyst methu brofi fo. Achos dwi bob tro un cam ar y blaen, mêt. Er bo' pawb yn gwbod na fi sy 'di dwyn y stwff, fysa neb yn gallu profi fo. Ma'r heddlu 'di bod yma bora 'ma a fuo rai' fi ddeud bob dim wrthyn nhw. Na'i golli lle coleg. Fi gin i record, miss, plîs. mor sori. Na, bai fi. Ti'n be, dwi yn caru Dani lot, de, ond mae'n gallu bod yn waith calad weithia. Ti'n deutha fi. Sa chdi'n meddwl sa fo di medru jyst diolch i chdi yn lle dod ata fi i gega amdana chdi? Cega amdana fi? Ww. Be ti'n neud? O'n i'n meddwl dyna chdi isio. Nac, i bryd, dim dyna dwi isio. Dani dwi isio, Dani dwi'n garu. Dwi di neud mistake massive. Ella pan gewch chi glwad be' 'di o, fyddwch chi'n dallt pam bo' fi methu gwynebu pobol byth eto. Anna! Huw? Be' ti'n neud? Hiya, miss. Aros llonydd! Be' ti feddwl teiars? Ma' nhw'n foel. Ddudodd Caitlin wrth Philip wsnosa nôl fod angan rhai newydd. Dwi mor sori. Lle ti'n mynd? Pacio'n petha ni. Fedrai'm aros yn fama. Dani, stop! Wan, dylwn ddim byddwch chdi'n mynd! Stopiwch! Dani, Dani, Dani! Jason! Deffra, please! Please, deffra. Gawn ni felly gyflwyno ein cyfaill i freichiau ein harglwydd Iesu Grist.